Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nyimbo oti ukakhala kuyimvesera imapereka uthenga, siyang'ana chipani, siyang'ana mpingo, imangoyang'ana munthu. Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri. Nkhani imene ili pano, mafumu muli pano, anyamata ndi asungwana, nkhani ili pano ndi nkhani yokhuza munthu ndi dziko lake, yokhuza munthu ndi dziko lake. Yokhuza munthu ndi dziko lake. Lero munthu akadwala, sikuti wina amamuuza kuti, "Ah, iwe ukudwala." Amaziwa ndani? Yekha. Ukakhala ndi njala, umaziwa wekha kuti uli ndi chani kodi, uli ndi njala. Sungamuuze nzako kuti, "Iwe, tiye ukadye, uli ndi njala iwe, iwe ukadye." Ungatero ngati? Aliyense amaziwa yekha kuti ndili ndi njala. Munthu aliyense amene ali pano aziwe kuti Mulungu anamulenga kuti akhale mfulu weniweni mu dziko lake, mfulu weniweni mu dziko lake. Koma chifukwa cha zochitachita za ife amene timakhala ku mipando, zapezeka kuti anthu amaufulu wawowa ufulu alibe. Ngati munthu ulibe chakudya pakhomo pako, iwe ndiwe kapolo, iwe ndiwe kapolo. Unganyade ngati ulibe chakudya, ndiwe kapolo, chifukwa ugwira ntchito zochititsa manyazi, uyimba nyimbo zosafuna kuyimba, uthamangira anthu osafuna kuwathamangira. Ukufuna kutani kodi? Kudya. Ndikuti ngati ulibe chakudya, iwe ndiwe kapolo. Uvina nyimbo zimene sufuna kuvina, uthamangira anthu amene sufuna kuwathamangira, uyimbira anthu amene sufuna kuwayimbira, upezeka malo sufuna kukhalapo. Ulibe kusankha. Njala ndi nkhondo, ndiye ufuna udye ukhale ndi moyo. Ichi ndi chimene ineyo monga vice president ndaona kuti ayi, sikulakwisa kokha kumene tikuchita, koma ndi uchimo, chifukwa anthu onsenu muli apa, mwini wake ndi Mulungu wakumwamba. Nonse muli apa, mwini wake ndi Mulungu wakumwamba. Ntchito zoti inu zizikuyenderani, mukhale ndi chakudya, ntchitozo zili ndi ifeyo. Mukakagula shuga, msonkho timatenga ndi ifeyo. Mukagula mchere, msonkho timatenga ndi ifeyo. Mukagula mabelo, msonkho timatenga ndi ifeyo akumipando. Cholinga chake ndi chani? Chonena kuti tiyang'anire anthu aku Malawi kuno. Koma zikuchitika nachi, ife amene tili ndi mipando, kuti tiziwe kuti ukamayenda ndi mwana, mkazi olo munthu ovutika, amakhala patsogolo, iwe umakhala mbuyo. Sumatenga chimene umachikondacho chifukwa ndi wako, ukudya zako, ulibe chani kodi? Nonse muli pano, chingakhale kuli njala, chingakhale kuli njala, aliyense kawamwa madzi, kawadya mbatata, kaya ndi masawu, kandi chani, mwadya zanu, mulibe mulandu. Mwadya za boma? Mwadya za chipani? Pano mutapangana nonse kuti, "Ii, zuwa natopa, tifa tizipita," ningakumangeni? Mwadya za ine? Mwadya zanu, mulibe chani kodi? Mulibe mulandu. Nonse, aliyense pano, musaope nsalu ya chipani, musaope T-shirt ya chipani, musaope munthu kufula kuzikubudusani pase voti. Muope chikumbumtima chanu. Aliyense aope chikumbumtima chake. Nthawi ino, ngati mukufuna kuti dziko la Malawi lisinthe, mwezi umodzi siutha, mulisintha, mulisintha. Koma mukapanga masewera ndikuti, "Iya, chipani chathu ndi chomwechi, timavotera ichichi," zaka 5 mukhala mukudandaula, mitengo imangokwera ngati asuta chamba. Mukhala mukudandaula chakudya palibe. Mukhala mukudandaula. Anyamata, anyamata. Dziko lindilawo Mulungu kapena ife anthu timadandaula kwambiri mnyamata akamwalira. Iyi tikhala bwanji? Atsogoleri amawo apita chifukwa eni dziko ndi ndani kodi? Anyamata. Ngati pali mtsogoleri wabwino, number 1 choti achite anyamata apo amene wowo ndi ndani? Anyamata. Vu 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 vu, nyamata satopa. Kansala uyu wandiuza munanena kuti nsalu zibwera kuno, kuli njala. Ntabwera kumudi afuna ndimuuze kuti thamanga ubwere. Ndi nyamata, koma akakhala wamkulu kuti wakalamba, zoti ndamuuza wamva. Pali zinthu ziwiri: amveserere matenda ache, amveserere matenda ache. Munthu wamkulu kumuuza kuti ambuye kwabwera anthu, amati mukawauze atani kodi? Abwere. Chifukwa choti azuke pali iyepo ndi project, kuti azuke ndi project. Amaganizira, ndizuke, kodi ndikazuka fupa litapweteke ndiliti? Kodi ndikazuka ndizuka bwinobwino? Sikuti tu walakwa, koma Mulungu anatilenga kuti tikhale ana, tikhale achinyamata, tikhale akulu, tikalambe, tife, akatiweruze basi. Ndiyeno achinyamata dziko lonse la Malawi, kuyambira ku Nsanje kuno kukafika ku Chitipa, ndi golide wa Malawi. Wophunzira, wosaphunzira, ndi golide wa Malawi. Anyamata ambiri akupanga zosakhala bwino. Chifukwa chani? Taalakwira. Tikupasani ndalama za ngongole, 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 kungosanduka ndakatulo, ngongoleyo wosalandira. Ndiye mmadama kuti chisankho chikayandikira, zambiri zabwino zimayamba kubwera. Chisankho chikayandikira, ndimene ndimauza anzanu kunena kuti iweyo mkazi wako zuwa lonseli ungotukwana, ulibe naye ntchito, mangotukwana zuwa lonseli, kwada usiku, maiye, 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 maiye. Pali nzeru? Masana onsewo akuzunza. Lero anthu avutika ndi zambirimbiri. Amalawi lero akoma yakundika, maiye, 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 kufuna voti. Osamafuna voti chifukwa akufuna mpando, iyayi. Ubale pakati pa mabwana kapena ku mipando ndi anthu wawo. Ine sindikanayima pano, sindikanabwera pano kuchoka komwe ku Lilongwe, ku Blantyre, kumapatiya ndivotereni ineyo popanda chifukwa. Chifukwa pali ine pano ndi vice president, ndagwiranso ntchito ku ADRA, nditakupuma kumapanga zanga zina ndi zina. Ht ndamuyang'ana mzungu amene amamuziwa Kamuzubanda apo ndi madera ena, amalipirira anthu ovutika komweko. Iye ali dokotala, anthu ovutika kwa azunguko amalipirira iyeyo. Iye ali dokotala, kuwalipirira kuti alandire mankhwala. Chikondi ndi anthu. Ndiye anati ndikupangira izi anthu uko, anthu akwathu ku Nyasaland akuzunzika. Onse wolemera kubwera kuno. Oh, ndafika ine kuno, ena afuna zitisokoneza, aziba ndalama za boma, amango amanga ena tamanga tamanga, mapanga makampeni, anthu akudakaye maudindo. Iyo zakhala kuti nayenso alongo anga anayi, musadandaule, ndikalowa ndikutengani. Ndiye mupeza kuti president akalowa mboma, nduna zake zikutenga zukulu. Oh, akumulanje kwathu kwa Golden, teni mukasewere mpira 10 0 12 0, watenga abale ako. Mbendera ya Malawi, mbendera ya Malawi, oyimirira si mtundu umodzi, oyimirira si chipani chimodzi. Sizingathe kuti chipani chimodzi akhale anzeru okhaokha. Muzipani mwinamu sikuti onse ndi oyipa, muli anthu anzeru. Osati si chipani chathu chimene chocho, kungotenga zovunda za chipani chako, abwino a chipani china osatenga. Dzikoli si lathu, nditangani kodi? Pitirizanso ndi chimanga chomwe, ufa watha ndi chimanga chomwe. Angokhala moyo ngati wa nyama, osamalidwa ndi Mulungu wawo. Dziko lino, amayi ndi abambo, ndi ana sukulu apita ku sukulu, akasankhidwa kumakhala chisangalalo, anthu kuvina. Koma lero mwana akasankhidwa, anthu kulira, akuopa kuti mwana asankhidwa. Dziko likupita kuti? Dziko chaka ndi chaka likukankhiridwa kumphanga wa umphawi. Ine ndili komweko, sindikunena podana ndi munthu kapena kutiza munthu, koma ndikukuwuzani zimene zilipo, kuti dziko ili ndilofuna kuwomboledwa. Tikapanda kutero, 2030 mundivomereza, wina azayima pano ndikumakuwuzani, "Tikupasani chimanga." Zomwezi za chaka chinozi 2030 zizachitika. Zona bwana. Ngati dziko mukulifuna likhale lanu, mukavote mwanzeru. Nonse muli pano, mwana akadwala simpita naye kuchipanda pokavota. Ife a area yakuti yakuti takongo. Ineyo ndikufunira mafuno abwino. Mulungu akudaliseni, akupaseni thanzi, akupaseni kudziwa. Tsiku lokavota, chikumbumtima chanu, chikumbumtima chanu, osathamangira chipani, muthamangire chikumbumtima chanu. Mukavota mmene anenera apopo, 2025 16 September, koma kwena October, November, muzayimbirana mafoni nokhanokha. I taonani, mwamva, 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 maiko zimatheka. Magufuli atatenga dziko la Tanzania, akulankhula anthu ali, "A, akunama, akunama." Atangolitenga Tanzania, si pano kuti pakali pano Tanzania si pano. Zimayendera mtsogoleri kuti yayi, si ine koma anthu awawa, zimangocho pa kusintha kwake. Ife ku Malawi tingolira mpaka lero, tingolira mpaka lero. Tanzania ikudusa, Zambia ikudusa, Mozambiki ikudusa, tasala tokhatu. Zona bwana, zona. Simukapeza maiko anzathuwo anye muli chonchi kuthamangira wandale. Hey, bwana umwewo, bwana umwewo, akudabwa kuti, "Ah, akwa bwanji?" Muzidya zanu, muzidya zanu, musaphunzitsidwe ndi bwana omwewo. Iye amakadya uko ndi ana ake ndi akazi ache. Ana akafuna kukaphunzitsa apita kunja. Inu, bwana omwewo, bwana omwewo, mukamapita, "Bwana atati mwatibwezera chani?" "Achoka iwe." Ndikukuwuzani mawu awa. Ambuye akudalitseni, akupaseni thanzi labwino, mavuto anu achepese. 2025 pa 16 ndi pamene muzafuule kumwamba kuti talisintha, tione zimene mwatikonzera. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Enda zake. Kusautsidwa mzimu wanga, moyo wake ndiwo uchanganidwa. Yehova nitelezeni, wadani angawese mundilozere iyo ndisabatane nawo, mundipatse chifundo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.